2013 ҫултанпа Чӑваш Енре фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетмелли программа ӗҫлет. Вӑл кашни районтах ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫак кунсенче Красноармейски тӑрӑхӗнчи республикӑри 133-мӗш ҫӗнӗ ФАП уҫӑлчӗ. Ҫак савӑнӑҫлӑ куна Тусай халӑхӗ чылай ҫул кӗтнӗ. Кунти малтанхи фельдшер пункчӗ ял вӗҫӗнче ларнӑ. Юхӑнса кайнӑскере хупма тивнӗ. Ҫӗнӗ сиплев ҫуртне вара пурне те меллӗ пултӑр тесе ял варрине лавккапа культура ҫурчӗ ҫумне лартнӑ. Унӑн хакӗ 3 миллион тенкӗ ытла. Тусай ялӗнче халӗ 350 ҫын пурӑнать. Шанас тет. Тусай ялӗнче пурӑнакансемшӗн ҫак ФАП вӑл кирлӗ, яланах уҫӑ пултӑр, яланах унта хаваспа сире кӗтсе илччӗр, яланах тӗрӗс лечит туччӑр и яланах ӗҫлекенӗ пултӑр. Красноармейски районӗнче вара ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр икӗ фельдшер пункчӗ уҫма палӑртнӑ.